Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv, txog rau ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg dab laug niam hlob txiv ntxawm sawv daws nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no kuv Tshaj Koob Xyoob kuj yuav rov qab los mus saib koob saib hmoov rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua sawv daws dua. Tshwj xeeb lawm nyob rau hnub no kuv yuav los mus saib koob saib hmoov rau cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo nws yuav muaj ntau lub xyoo yug los yog hais tias yuav muaj ob peb phaum neeg yug. Neeg kuj yuav muaj cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo 1948, thiab cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo 1960, nrog rau cov tib neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo 1972, thiab cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo 1984, nrog rau cov uas yug nyob rau nas lub xyoo 1996, thiab cov yug nyob rau nas lub xyoo 2008. Ces cov no nws yuav muaj qee yam koob hmoov khiav los rau lub plaub hlis ntuj no. Raws li peb txuj ci kev ntsuas saib koob hmoov tau muab ntsuas thiab tshawb fawb pom los mus lawm, ces nyob rau lub plaub hlis ntuj no nws yuav muaj ntau tsav ntau yam kuj los mus cov nyom rau yus txoj koob txoj hmoov, tiam sis tshwj xeeb lawm cov uas yug nyob rau nas lub xyoo ob qho uas yuav tau ceev faj yuav tau xyuam xim nyob rau lub plaub hlis ntuj no no ces nws yuav muaj ob nqi loj loj uas tsim nyog lawm yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim, los yog hais tias yuav tau ceev faj rau qub tuaj. Ces ua li hais thov caw ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg dab laug niam hlob txiv ntxawm sawv daws ho sib cog mus soj qab taug lw mloog seb kuv Tshaj Koob Xyooj ho yuav muab tham ho muab saib mus li cas, es txhawm rau qhov cov yus ho xav paub yus txoj koob txoj hmoov, los yog hais tias yus yug nyob rau cov yug nyob rau nas lub xyoo no los yus thiaj li paub hais tias qhov twg yog qhov yuav tau ceev faj nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Ces kuj thov caw sawv daws ho mus mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no es kuv yuav muab piav qee lub ntsiab lus, los yog hais tias piav qee qhov tso rau hauv no kom sawv daws paub mus ceev faj thiab xyuam xim, los yog nrhiav kev kho kev daws rau yus tus kheej kom nws muaj qhov pab thiab pov hwm tau rau yus. Ces muab pheeb los yog muab ntsuas raws li txuj ci looj mis kev ntsuas saib koob hmoov los kuj xwv ib yam li hais tias txuj ci looj mis uas ib txwm lub ntuj tau rhawv muaj tseg thiab lub teb tau tsim muaj cia los mus lawm no ces cov niam cov txiv los yog hais tias cov phooj cov ywg, cov niam tij tij laug niam hlob txiv ntxawm sawv daws, muab ntsuas raws li cov yug nyob rau nas lub xyoo no ces nyob rau lub plaub hlis ntuj no, nqi ib uas sawv daws yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim no ces yuav tau los mob siab rau yus txoj kev hlub. Vim rau qhov pheeb raws li cov yug nyob rau nas lub xyoo, suav txij cov uas muaj hnub nyoog cov niam cov txiv los yog cov pog cov yawg sawv daws los mus txog rau cov uas yus muaj neej lawm no los yuav tau ceev faj, thiab cov tsis tau muaj neej no los yus kuj yuav tau xyuam xim. Hais txog yus txoj kev hlub kev txij kev nkawm los yog kev niam txiv, ces nyob rau lub plaub hlis ntuj no nws yuav muaj qhov cov nyom, nws yuav muaj qhov tsis sib haum xeeb, yuav muaj kev sib cav sib ceg, thiab yuav muaj qee qhov yuav ua rau yus sib nrauj sib tso, los yog hais tias kev hlub puas tsuaj, kev hlub tawg, kev hlub muaj teeb meem nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Ces kev hlub muaj teeb meem no kuj tsis tau txhais hais tias yuav yog cov yug nyob rau nas lub xyoo txhua tus, tiam sis yog qee tus yus tau txij tau nkawm hmoov sib haum, thiab koob hmoov los mus cov nyom rau ntawm yus, yus ho muaj qee yam pov hwm, los yog hais tias yus ho muaj koob hmoov zoo, xws li hais tias yus muaj me tub me nyuam los tuav koob tuav hmoov rau yus ib niam txiv ntawd lawm no ces kuj yuav muaj qhov sib haum xeeb. Thiab qee qhov yus kuj muaj tub muaj nyab los yog hais tias cov uas ua pog ua yawg lawm no los yus kuj yuav muaj tub muaj nyab muaj ntxhais, nws yuav muaj cov los txheem yus txoj koob txoj hmoov ntawd tsis pub kom qaij qaug li cas tej no ces txhais tau hais tias koob hmoov kev hlub ntawm yus kuj yuav tsis muaj teeb meem loj. Tab sis cov uas yuav ntsib teeb meem kev hlub loj no ces yog cov yus tsis muaj koob hmoov zoo puav los yog hais tias tswj tau yus txoj kev hlub no kom ruaj thiab khov tuaj. Ces qhov no nws yog ib feem ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav tau los mob siab ceev faj, los yog hais tias yuav tau los mob siab rau xyuam xim yus txoj kev hlub. Cov ua niam ua txiv uas cov muaj hnub nyoog lawm no los sawv daws yuav tau ceev faj, vim rau qhov hais tias poob los mus rau lub plaub hlis ntuj xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj teeb meem ntau ntau tsav ntau yam, vim rau qhov yus ib tsev neeg no ces yuav muaj coob leej ntau tus. Ces tej thaum yus tej tub tej ki los yog tej me tub me nyuam sawv daws los ho mus tsim ib qho teeb meem dab tsi, ces ua rau yus ob tug laus ntxhov siab nyuaj siab, yuav tau daws lawv tej teeb meem tej plaub tej ntug tej kev ntxhov siab nyuaj siab no ces kuj yuav ua rau yus ib niam txiv ntawd tsis sib haum xeeb, muaj kev sib cav sib ceg, thiab yuav muaj kev hais lus tsis sib haum tsis sib tau tob. Ces qhov no kuj yuav ua rau yus ob niam txiv no txhais tau hais tias kev hlub kuj yuav tsuag mus los yog kev hlub kuj yuav muaj teeb meem muaj kev sib cav sib ceg, yuav tsis sib nkag siab nyob rau lub hli no. Es cov ua niam ua txiv los cov ua pog yawg lawm sawv daws kuj tau ceev faj qee kev ua zoo li no. Ho muab pheeb los mus rau cov hluas no ces sawv daws yuav kuj tau ceev faj, tsis hais cov niam cov txiv los yog cov niam hlob txiv ntxawm los mus rau cov niam tij tij laug, cov phooj cov ywg cov uas yuav muaj neej lawm no los yus kuj tau los mob siab rau yus txoj kev hlub kev txij kev nkawm. Vim rau qhov poob los mus rau lub sij hawm no yus yuav ua hauj lwm ntau thiab yuav tsis khoom los mus nyob ua ke, ces yuav tau ua ib yam dab tsi kom yus tus txij tus nkawm los yog hais tias yus tus poj niam tus txiv ntawd kom nws ho to taub thiab nkag siab yus, es tsis txhob muaj qhov xav thiab to taub yus yuam kev mus rau ib kev twg, los yog hais tias nws txhob ntaus nqi hais tias yus mus muaj dua tus tshiab los yog mus tham tus ub tus no, los yog ntxeev siab ntawm nws mus lawm. Ces nyob rau lub hli no yus txoj kev hlub yuav tau mob siab kam tiag rau. Vim rau qhov muab ntsuas raws li koob hmoov lawm no ces muaj qee qhov yuav cuam tshuam los zoo li no, es yus kuj tau ua kom yus tus txij tus nkawm los yog yus tus hlub ntawd tso siab rau yus. Txawm yuav mus rooj teb twg, yuav mus ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj ua laj ua kam, thiab mus ua liaj ua teb lawm no los kom nws ho muaj qhov tso siab rau yus, hais tias yuav tsis ntxeev siab tsis ua siab phem rau nws. Ces qhov no cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav tsum tau ceev faj xyuam xim qee kev ua zoo li no, thiaj li yuav tsis muaj teeb meem rau yus txoj kev hlub. Vim rau qhov pheeb raws li cov chiv los mus kav rau lub hli no no ces qhia tau hais tias yus txoj koob hmoov nws muaj qee kev yuav cuam tshuam rau plaub ntug, yuav cuam tshuam rau kev noj kev haus, cuam tshuam rau kev lag kev luam ntau tsav ntau yam. Ces ua rau yus tus kheej no yuav tsis khoom nrog yus tus txij tus nkawm nyob, ces yuav ua rau nws tsis tso siab. Ces qhov no yog ib qho kev hlub yuav muaj teeb meem yog thaum tsis sib tso siab, los yog hais tias tsis sib nkag siab no ces yuav ua rau muaj kev sib cav sib ceg, thiab yuav ua rau muaj kev sib iab liam li cas tej. Ces qhov no cov yug nyob rau nas lub xyoo kom sawv daws nkag siab tau hais tias, txawm yuav ua dab tsi, yuav khwv noj khwv haus nruab liaj nruab teb, ua hauj lwm laj kam nom tswv, nrog rau ua hauj lwm lag luam ua dab tsi los xij, yus yuav tsum tau ua kom yus tus txij tus nkawm ntawd nws tso siab thiab nkag siab. Yus kuj yuav tsum tau dawb huv kom ncaj ncees txaus li ntawm yus tus kheej, thiab tseem mus noj tshoob noj kos, mus ua plaub ua ntug, los yog hais tias mus ua tshoob ua kos, mus ntees ploj ntees tuag li cas tej no los, yus kuj yuav tsum tau ceev faj yus tus kheej tsis txhob ua hluas nyob rau lub sij hawm no, es yus tus txij tus nkawm thiaj tsis muaj qhov me siab los yog yau siab. Ces qhov no yus txoj kev hlub thiaj li yuav tsis muaj teeb meem thiab tsis muaj xaiv muaj lus li cas tej. Vim rau qhov pheeb raws li ntawm yus txoj kev hlub no mas, yuav muaj lwm tus nkag xaiv tsis zoo, los yog hais tias yuav muaj lwm tus npuj tswg rau ntsia rau yus tus hlub qee kev, kom nws ho muaj qhov khib thiab xav ua phem rau yus. Ces qee kev li no yuav tsum coj kom ncaj li ncaj tau thiab zoo li zoo tau, mas yus txoj kev hlub nyob rau lub plaub hlis ntuj no thiaj li yuav tsis muaj teeb meem rau qee kev uas zoo li no. Dhau li ntawd lawm no los qhia tau hais tias nyob rau lub hli no yus kev hlub tsuag, kev hlub tag nqi, los yog hais tias kev hlub tsis qab zib lawm. Ces yus ua dab tsi no los zoo nkaus li yuav tsis haum yus tus txij tus nkawm siab, thiab yus ua qhov zoo los zoo nkaus li lawv tsis pom qhov zoo. Ces yus ua zoo nkaus yus huab tag kev cia siab, los yog hais tias tsis muaj dag muaj zog. Ces qhov no kom nco qab ntsoov hais tias cov chiv hli los mus kav rau lub plaub hlis no, nws yuav muaj qee yam zoo li no, es kom yus yuav tsum rau siab ntso xav hais tias cov chiv no nws tsuas los kav ib vuag dhau mus, thiab kav rau lub hli no tag ces tej zaum lub hli tom ntej nws muaj qhov zoo lawm. Es cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav tau ceev faj qee kev li no. Thaum hais tias yus pom zoo li no no los yuav tau rub siab ntev kam tiag rau, thiab ua ib puas tsav yam maj mam ua maj mam sib yaug mus. Dhau lub caij lub nyoog tsis zoo no ib puas tsav yam maj mam yuav rov qab zoo tuaj. Ces yuav tsum tau rub siab ntev thiab ua tiag rau, es ib puas tsav yam thiaj li yuav zoo tau. Ho yog hais tias yus siab tsis ntev los yog hais tias tsis ua tiag, ces tej thaum yus kuj cia li lam tau lam sib cav sib ceg, tos nco yus lub neej kuj cia li yuav muab sib faib, los yog hais tias yus lub neej kuj yuav puas tag mus los kuj muaj. Ces qhov no kom cov yug nyob rau nas lub xyoo txhua tus tsis hais poj niam los txiv neej, tsis hais cov pog cov yawg cov niam hlob txiv ntxawm los mus rau cov niam tij tij laug, los yog hais tias cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam sawv daws yuav tau ceev faj thiab xyuam xim qee kev li no thiaj tsis poob raug rau yus, thiab yus lub neej thiaj li yuav tsis puas nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Dhau li ntawd lawm no los cov yug nyob rau nas lub xyoo qhia ib kev tau ntxiv hais tias, nyob rau lub plaub hlis ntuj no yus txoj kev hlub yuav raug npuj tswg rau ntsia. Cov uas muaj neej los yog hais tias ua nrab neej thiab los mus rau cov hluas sawv daws, yog yus yug nyob rau nas lub xyoo nco qab ntsoov nyob rau lub hli no yus tus txij tus nkawm yuav raug lwm tus npuj tswg rau ntsia. Kev hais tias raug lwm tus npuj tswg rau ntsia no ces txhais tau hais tias tsis hais yus tej neej tej tsav, yus tej kwv tej tij, nws tej phooj tej ywg li cas tej yuav muaj qee leej qee tus haub ntxias nws, kom nws tsis txhob ua raws li qhov uas yus hais ntawd thiab txhob ua raws li qhov uas yus ua ntawd. Ces qhia tau hais tias lawv yuav muab nws haub ntxias los yog tias yuav npuj tswg rau ntsia kom nws ntxeev siab ua phem rau yus, kom lub neej no raug sib faib nyias yuav mus nyias li ntawd. Ces yog tias yus yuav tau qee tus txij nkawm uas nws tsis tshua nyiam yus, los yog hais tias niam tais yawm txiv tsis tshua nyiam yus, tej neej tsa lawv tsis tshua nyiam yus no ces nyob rau lub hli no, cov uas yug nyob rau nram lub xyoo txoj kev hlub, yus txoj kev hlub yuav muaj qhov hais tias raug lwm tus haub ntxias. Lwm tus haub ntxias no nws yuav muaj ntau sab ntau seem uas yuav haub ntxias, xws li tej niam tais yawm txiv dab laug los yog hais tias tej neej tej tsav qee tus li cas tej, los mus rau nws tej phooj ywg los yog tias muaj qee qhov cuam tshuam rau tej qub hluas nraug, los yog qee yam li no nws kuj yuav muaj qhov tshwm sim tau rau. Los yog hais tias cov hluas nkauj li cas tej no los uas yus muaj poj niam lawm tab sis mas yus ho tseem mus tham hluas nkauj no ces ceev faj tsam muaj qee qhov uas raug tus hluas nkauj ntawd ho haub ntxias li cas tej, kom yus ho muab yus tus poj niam nrauj li cas tej no ces qhov no nws kuj muaj tshwm sim rau cov yug nyob rau nram lub xyoo es yuav tau ceev faj qee kem li no. Tsis hais yus tus txij tus nkawm los yog yus tus kheej yuav tau ceev faj qee kem li no. Nyob rau lub hli no nws thiaj tsis muaj teeb meem hais txog kev hlub sib puas, los yog tias kev hlub tsuag, kev hlub sib nrauj sib tso. Ces qhov no kom nco qab ntsoov hais tias nws yuav poob cov koob hmoov zoo li no los cuam tshuam rau phab koob hmoov kev hlub muaj teeb meem, kev hlub tsuag, kev hlub tsis qab zib, kev hlub puas, kev hlub tawg. Ces qee qhov li no cov yug nyob rau nram lub xyoo txhua tus yus mam li mus ceev faj thiab mam li mus xyuam xim qee yam uas zoo li no, nws thiaj tsis muaj teeb meem txog rau kev hlub puas, kev hlub tso, kev hlub sib nrug nyias mus nyias faib neej es nyias yuav mus nyias li ntawd. Vim rau qhov hais tias ntsuas raws li koob hmoov lawm no ces cov yug nyob rau nram lub xyoo muaj ntau ntau tsav ntau yam uas cuam tshuam rau yus phab kev hlub, es sawv daws mam li mus xyuam xim thiab mus ceev faj tiag kam rau, es thiaj yuav hla dhau qee qhov uas zoo li no. Ho cov uas yus tseem tsis tau muaj neej no los yus kuj yuav tau ceev faj tib yam nkaus. Cov uas yus tsis tau muaj neej tab sis yus ho muaj tus hlub lawm no los, nyob rau lub sij hawm no yuav tau saib nraim los yog tias mob siab rau yus txoj kev hlub kev nkauj kev nraug ntawd, kom txhob pub muaj qhov tsuag los yog tias sib faib sib tso es nyias yuav mus nyias li cas tej. Ces muab pheeb raws li cov yug nyob rau nram lub xyoo no ces, cov uas yus muaj tus hlub lawm nyob rau lub hli no, kev hlub yuav muaj teeb meem, kev hlub yuav muaj kev sib cav sib ceg, los yog hais tias ib tug yuav ntxeev siab rau ib tug, los yog ib tug yuav khwv ua phem los yog tias xav tsis zoo rau ib tug. Ces nyob rau lub plaub hlis ntuj no nws kuj yuav tshwm sim rau cov uas yus tsis tau muaj tus hlub, los yog hais tias yus muaj tus hlub nrhiav tau lawm tab sis nyob rau lub sij hawm no txhais tau hais tias yuav muaj qhov sib cais, yuav muaj qhov sib nrug, thiab yuav muaj qhov yus tsis sib to taub tsis sib nkag siab. Ces qhia tau hais tias kev hlub raug txov, kev hlub muaj teeb meem. Ces cov yug nyob rau nram lub xyoo nyob rau lub plaub hlis ntuj no, sawv daws yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj tshwj xeeb yog cov hluas, cov uas yus tab tom muaj tus hlub, uas yus tab tom tham zoo zoo ib tug hluas nkauj los yog ib tug hluas nraug twg, yus xav hais tias yus twb yuav yuav los ua neej lawm tab sis ib tug ho tseem ntxeev siab rau ib tug. Ces nyob rau lub plaub hlis ntuj no nws yuav tshwm sim rau qee qhub, los yog tias qee tus hluas nkauj hluas nraug uas cov yug nyob rau nram lub xyoo muaj qee tus yus yuav raug tso. Ces qhov no es sawv daws yuav tsum tau ceev faj, yuav tsum tau xyuam xim. Thaum yog yus muab soj ntsuam ib puas tsav yam yus tsis txhob pub ib tug ntxeev siab rau ib tug, thiab yus yuav tsum tau maj mam ua zoo sib hais ua zoo sib noog, tsis txhob lam tau lam ua los yog hais tias lam ua tau saib tsis taus lawv los yog hais tias lawv lam ua saib tsis taus yus li cas tej. Ces qhov no yuav tau mob siab rau seb teeb meem qhov paus ntsis mus los li cas, yuav tau muab soj ntsuam tseeb zoo. Vim rau qhov nyob rau lub plaub hlis no mas muaj qee qhov tsam yus tsis to taub yus ho to taub lawv yuam kev, los yog hais tias yus pom qee tus txiv neej los yog yus tus hluas nraug ntawd mus nrog lwm tus poj niam hais lus, yus tsis to taub hais tias yog lawv cov nkauj cov muam, lossis yog hais tias tus ntawd nws ho yog hluas nkauj li cas tej, ces yuav tsum noog kom tseeb tseeb ib puas tsav yam yus mam li tsum, los yog hais tias mam li tso tseg es nyias mus nyias li ntawd. Ces qee qhov no yus yuav tsum to taub thiab nkag siab paub qhov tseeb tseeb mas yus mam ua thiaj li tsis yuam kev. Tsis hais cov poj niam los yog cov txiv neej los tib yam nkaus. Yog cov txiv neej yus ho pom ib tug txiv neej twg los yog hais tias tsam ho yog lawv cov neej cov nus los yog hais tias cov hluas nraug li cas tej, ho nrog yus tus hluas nkauj tham no los yus ua tib zoo noog seb qhov ntawd nws ho yog hais tias yog lawv cov nus los yog hais tias yog hluas nraug li cas tej. Ces yuav tsum tau noog kom paub qhov tseeb tseeb meej meej tiag tiag mas yus mam li hais thiab mam li sib tso nyias mus nyias. Qhov no thiaj tsis ua rau ob leeg no yuav yuam kev los yog hais tias sib tso rau lub sij hawm no. Ces kom cov yug nyob rau nram lub xyoo txhua tus yuav tsum tau los soj ntsuam qhov tseeb Thiab nyob rau lub plaub hlis no mas thiaj tsis muaj qee qhov lam tau lam ua, thiaj tsis muaj qee qhov lam tau lam sib faib es nyias mus nyias los yog lam tau lam sib tso sib nrug li ntawd lawm. Vim rau qhov muab ntsuas raws li koob hmoov mas muaj qee qhov yuav tsis sib to taub, yuav tsis sib nkag siab, ces lam tau lam ua qee qhov cia li yuam kev mus los kuj muaj. Ces nco qab ntsoov cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav tau los mob siab rau yus txoj kev hlub, kam tiag rau thiab tsim kho yus txoj kev hlub kom ruaj kom khov qab zib tuaj. Yog cov yus koob hmoov tsuag lawm no los yus kuj mus thov koob thov hmoov kom yuav muaj koob hmoov zoo, los yog tias nrhiav qee yam khoom coj los txhawb koob hmoov kom yuav muaj koob hmoov qab zib, kom txoj kev hlub no txhob muaj teeb meem, ib tug txhob ntxeev siab rau ib tug, ib tug txhob xav phem rau ib tug. Ces qhov no nyob ntawm yus tus kheej yuav tau txhawb yus txoj kev hlub, txhawb yus txoj koob txoj hmoov rau mas thiaj li yuav muaj puv npo tuaj rau yus. Ces peb kev ua neej nyob tsis hais kev hlub, tsis hais lag luam, tsis hais nyiaj txiag, tsis hais kev nyob nyab xeeb ib puas tsav yam, ces yeej zoo yam ntua hais tias ib tug dej, nws yuav muaj thaum loj thiab nws kuj yuav muaj thaum me, nws kuj yuav muaj thaum dej ntws sab siv thiab kuj yuav muaj thaum dej qhuav los kuj muaj. Ces yus kev ua neej nyob hais txog yus phab kev hlub los kuj yuav muaj qee lub caij zoo nkaus li ntawd thiab. Ces yog thaum txoj kev hlub yog hais tias zoo yam li ntu dej uas nws qhuav mus lawm, los yus kuj yuav tau mus nrhiav dej los txhab rau. Ces txhais tau tias txhab dej rau ces peb ua tib neeg nyob no ces yog thaum yus txoj kev hlub tsuag mus lawm, yus kuj yuav tau mus nrhiav koob nrhiav hmoov los yog tias nrhiav qee yam khoom coj los txhawb koob txhawb hmoov rau yus txoj kev hlub kom nws muaj qhov qab zib thiab muaj qhov puv npo tuaj. Txawm hais tias ib tug yuav ua phem rau ib tug no los kom txhob pub ua phem tau, thiab ib tug yuav ntxeev siab rau ib tug no los kom txhob pub ntxeev siab tau. Ces qee yam li no yog hais tias yus ho ntshaw txog, yus ho xav kho yus txoj kev hlub kom zoo no los yog cov yus nyiam tsum ntshaw raug yus tus hlub tus txij tus nkawm, los yog yus tab tom muaj teeb meem rau qee qhov uas zoo li no no los yus kuj phim mus nrhiav li ib nkawm os sib hlub. Nkawm os sib hlub no mas nws yuav muaj cov os dej uas sib hlub heev uas nyob rau cov teb chaws hnub poob. Qhia tau tias cov os ntawd mas txawm hais tias tus poj yuav tuag lawm no los tus lau nws yuav tsis mus nrog lwm tus poj ua ke. Los yog hais tias txawm hais tias tus lau ntawd nws yuav tuag lawm no los tus poj yuav tsis ntxeev siab thiab yuav tsis mus nrog lwm tus lau ua ke. Ces qhia tau hais tias ib nkawm os sib hlub li ntawd raug muab coj los ua koob ua hmoov los yog hais tias muab ua khoom txhawb koob hmoov, es lawv muab pob zeb txua ua los yog muab ntoo txua ua, lossis yog muab tooj daj nchuav ua coj los ua khoom txhawb koob hmoov. Ces yog hais tias tau ntawm cov xib fwb uas lawv paub txij ci looj mem, lawv paub muab sam chiv rau chiv rau, mas yus txoj kev hlub ntawd txawm yuav muaj teeb meem no los yuav rov qab zoo tuaj. Yus txoj kev hlub ntawd tseem yuav muaj kev sib cav sib ceg no los yuav rov qab haum xeeb tuaj. Txawm hais tias yus tus hlub no yuav ntxeev siab mus rau lwm tus no los yus coj los kho thiab tsim kho rau yus lub neej, ces ob leeg yuav rov qab sib hlub tuaj, yuav rov qab sib to taub, yuav rov qab sib hwm. Thiab txawm ua li cas no los tsis pub kom sib nrug, tsis pub kom sib nrauj sib tso, tsis pub kom sib ncaim mus. Ces qhov no yog hais tias yus mus tos tau ib nkawm os ntawm cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mem, kom lawv muab sam chiv rau chiv, ces nws yuav daws tau qhov teeb meem uas zoo li no. Yog cov txij nkawm uas yus lub neej muaj muaj teeb meem, muaj kev sib cav sib ceg, muaj ib tug pheej ntxeev siab rau ib tug no ces yuav phim mus siv ib nkawm os li no coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus txoj kev hlub. Mas qhov no nws yuav pab tau thiab txhawb tau hais txog ib nkawm os txhawb kev hlub. Ces qhov no yog nkawm os. Ho yog dhau li nkawm os lawm no los yus kuj phim mus siv li ib tug qaib, los yog hais tias ib nkawm qaib ua ke los kuj tau. Yog hais tias yus tus hlub nws nyiag nyiag mus ua hluas, los yog hais tias ntxeev siab tsis hais poj niam los yog txiv neej, yog yus tus poj niam ntxeev siab rau yus los yog yus tus txiv neej ntxeev siab rau yus no los ces yus kuj phim mus siv li ib tug qaib los yog tias ib khub qaib, nws yuav muaj qhov txhawb koob txhawb hmoov, ua rau kom yus tus hlub tus txij tus nkawm ntawd nws txhob muaj qhov ntxeev siab mus, thiab khoo kom yus tus txij tus nkawm ntawd nws rov qab los nkag siab yus, to taub yus, thiab rov qab los huab hwm yus, los ua yus tus txiv tus txij tus nkawm. Ces qaib nws sawv cev rau koob hmoov pem ntuj, qhia tau hais tias qaib no nws yog ib tug poj ib tug lau. Yog hais tias muaj ib tug lau qaib nyob qhov twg lawm nws yuav khoo tag los plaub tsib tug poj qaib ntawd kom los nyob qab tswj hwm ntawm nws. Ces qhov no yog hais tias yus mus tos tau ib tug qaib tooj qaib hlau uas lawv muab tooj daj nchuav ua los yog muab hlau txua ua, los yog muab pob zeb txua ua kuj tau, lossis yog hais tias muab lwm yam txua ua. Ces yog yus mus tos tau ntawm cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mem, lawv paub muab sam chiv rau chiv rau lawm, nws tuaj yeem yuav los mus tswj yus tus txij nkawm, tsis hais tus poj niam los yog tus txiv nyob rau hauv vaj hauv tsev hauv, tsis pub kom nws mus ua hluas. Ces yog yus tos tau ib tug qaib tooj qaib hlau li ntawd los mus lawm, ces yus tus txij tus nkawm ntawd nws yuav mloog yus hais thiab nws yuav ua li yus hais, tsis ua phem rau yus thiab yus kuj tsis ua phem rau nws. Ces ob leeg yuav ua neej sib hwm li ntawd mus. Ces txhais tau tias yus tos tau ib tug qaib tooj qaib hlau los mus lawm, yus tus hlub ntawd nws yuav tsis tau luag mus ua hluas, yuav tsis tau luag mus ua phem, thiab yuav tsis tau luag ua siab dub rau yus lawm. Ces qhov no yog hais tias yus nyiam tshum, yus muaj teeb meem rau sab no no los yus kuj phim mus siv ib tug qaib tooj qaib hlau coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau qee kev uas zoo li no. Ces nws yuav muaj qhov txhawb koob txhawb hmoov rau qee qhov zoo li no, thiab yog raug kev sam chiv, raug kev teeb tsa los mus pab rau qee kev li no lawm, ces yus txoj kev hlub yuav ruaj ntseg, yuav zoo, yuav qab zib rov qab tuaj mus. Ces qhov no yog yam khoom uas loj. Ho yog hais tias yam khoom uas me coj nrog nraim yus tus kheej thiab yus mus txog twg los nqa txog nraim yus mus txog ntawd no ces yus kuj phim mus siv li ib tug kab nqos vias. Kab nqos vias no nws kuj sawv cev rau kev hlub thiab sawv cev rau kev pauv ib puas tsav yam kom rais rov qab los ua qhov zoo, los yog hais tias plhis ib puas tsav yam kom rais rov qab los ua qhov zoo. Vim rau qhov kab nqos vias yog ib tug txawj quaj kho siab zim thiab zoo mloog, yog ib tug uas nws thaum nws laus txaus lawm txawj plhis nws lub cev kom rov qab mos rov qab tshiab. Ces yog hais tias yus tos tib tug kab nqos vias uas lawv muab pob zeb txua ua, xws li lawv muab cov pob zeb nruab tid uas muaj nuj nqis coj los mus txua ua, ces yog tias raug kev sam chiv thiab raug kev txhawb dag txhawb zog rau lawm, nws tuaj yeem yuav los mus plhis cov uas yus koob hmoov tsuag, koob hmoov tsis qab zib, los yog hais tias koob hmoov tag nqi mus lawm, los yog cov yus tsis muaj koob hmoov zoo, ces nws tuaj yeem yuav los mus plhis cov koob hmoov tsis zoo ntawd tawm, kom yus zoo yam tus neeg uas kov ib puas tsav yam dub nciab lawm tab sis los muab dej da rau kom yus rov qab tshiab, rov qab los muab yus pleev kom yus zoo nkauj ntxim hlub ntxim nyiam tuaj, kom yus muaj xab nim los yog muaj qhov hais tias lawv pom los lawv hmov tshua, lawv pom los yus ntxim hlub ntxim nyiam rau lawv no ces qhov no nws yuav txhawb kom yus muaj lub zais muag, tau kev hlub zoo, txhawb kom yus muaj kev hlub puv npo qab zib tuaj mus. Ces qhov no kab nqos vias nws yuav pab tau li ntawd, thiab nws yuav pab kev lag kev luam, kev khwv nyiaj khwv txiaj, ib puas tsav yam kwv tij neej tsa los yuav huab hwm thiab hmov tshua, los yog hais tias los yuav muab yus saib rau lub chaw sam xeeb. Ces qhov no yog hais tias yus nyiam tshum rau sab no no los yus kuj phim siv li ib tug kab nqos vias coj los mus coj nrog nraim yus, los yog hais tias nqa nrog nraim yus mus txog twg txog ntawd, ces nws yuav pab pauv ib puas tsav yam mus rau qhov zoo. Ces qhov no hais txog phab kev hlub, los yog hais tias hais txog qhov txhawb rau cov uas yug nyob rau nram lub xyoo phab kev hlub, los yog lwm tus tsiaj lub xyoo yug los yog hais tias yus muaj teeb meem zoo li no na los yus kuj siv tau ib yam nkaus li qhov no thiab. Seb yus yog yug nyob rau tus tsiaj twg ces muab txhawb rau yus, thiab muab coj mus sam chiv rau yus ces nws yuav pab tau rau yus zam dhau cov teeb meem uas zoo li no. Ces qhov no kuj yog nqi ib ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav tau ceev faj thiab yuav tau daws nyob rau lub plaub hlis ntuj no no ces yuav phim daws thiab phim kho los yog tias cov teeb meem yuav phim zam no ces yuav tau daws li no thiaj li yuav pab tau rau cov yug nyob rau nas lub xyoo. Ces qhov no kuj yog nqi ib ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav tau ceev faj ces ceev faj li no. Dhau li ntawd los mus lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi ob qhov uas cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav tau ceev faj los yog hais tias yuav tau nrhiav kev kho kev daws li cas thiaj li yuav pab tau rau yus. Hais txog nqi ob ntawm no no ces nyob rau li ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo poob los mus rau lub plaub hlis ntuj no, nws yuav cuam tshuam rau phab mob nkeeg, los yog cuam tshuam rau kev sim xis neej nyob rau lub plaub hlis ntuj no ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo. Tsis hais cov pog cov yawg los mus rau cov niam hlob txiv ntxawm, dab laug sawv daws, los mus rau cov niam cov txiv, los mus rau cov niam tij tij laug, cov phooj cov ywg, cov kwv yau nkauj muam sawv daws, yuav cuam tshuam rau phab mob nkeeg rau cov yug nyob rau nas lub xyoo, yuav muaj qhov ua rau yus tsim xis neej. Kev tsim xis neej nws kuj yuav muaj ntau sab ntau seem rau yus lub cev ntaj ntsug. Qee yam kuj yog hais tias yus tus kheej mus kis tom tej los mob, qee yam kuj yog hais tias xeeb txawm noj tsis haum ua rau yus muaj mob muaj nkeeg, qee yam kuj yog hais tias yus lub cev no nws yuav pauv raws huab cua los yog pauv raws cov chiv tsis yeej yus lub cev, ces yuav ua rau yus muaj mob muaj nkeeg ces nws yuav muaj ntau sab ntau seem. Tab sis nyob rau lub plaub hlis ntuj no no ces tshwj xeeb lawm, kuj yog hais tias cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav muaj qhov yus tsim xis neej. Yog hais tias cov laus lawm uas cov yus muaj hnub nyoog lawm no ces yuav tau ceev faj kev noj kev haus yog qhov tseem ceeb. Kev noj kev haus nyob rau lub hli no yus tsis phim noj qee yam uas nws cuam tshuam rau yus lub nrog cev, uas yuav tsis haum rau yus lub ncauj plab. Tshwj xeeb yus kuj tsis zoo noj qee yam uas ntxhib ntxhib, yus kuj tsis zoo noj qee yam uas daw roj daw ntshev dhau, thiab yus kuj tsis zoo noj qee yam uas muaj roj. Ces qhov no qhov uas cov laus neeg los yog tias cov muaj neej lawm, uas muaj hnub nyoog lawm no ces yuav tau ceev faj qee kev uas zoo li no, thiaj li tsis raug li cov uas muaj hnub nyoog. Los yog hais tias yus tsis zoo noj qub zaub qub mov uas qee yam zaub mov yus muab noj ua tau ib tog hnub lawm yus mam noj. Ces cov uas niam cov txiv cov muaj hnub nyoog lawm yuav tau ceev faj zaub mov noj. Tsis zoo noj qee yam uas cuam tshuam thiab yus lub cev tsis nyiam. Tsis zoo noj qee yam hais tias yog qub zaub qub mov es ua tau tsheej tog hnub los yog ua tau ib hmos los tag kis sawv ntxov yus mam los noj. Ces yuav tau saib xyuas qee kev li no. thiab dej haus los yuav tau rhaub haus kom nws sov so, ces thiaj tsis ua rau yus lub cev no muaj teeb meem. Vim rau qhov cov laus neeg mas nyob rau lub sij hawm no, yus lub ncauj plab los mus rau yus lub nrog cev no ces yuav muaj teeb meem ntau tsav ntau yam uas cuam tshuam nws yuav khiav tsis zoo. Es cov laus neeg yuav tau ceev faj qee qhov uas zoo li no. Tiam sis yog pheej los mus rau cov niam cov txiv, los yog cov niam hlob txiv ntxawm, niam dab laug txiv dab laug sawv daws, los yog cov uas hluas, yuav tau ceev faj kev noj kev haus qee kev, xws li tsis zoo haus dej haus cawv, tsis zoo haus qee yam uas tsis haum rau yus lub cev, thiab tsis zoo noj qee yam uas nws tsis raug los yog tsis yog uas yus lub cev tsis nyiam, ces yuav tau ceev faj qee kev uas zoo li no. Tsis tas li ntawd no los kev tsim txiv neej nyob rau lub plaub hlis no cov yug nyob rau nas lub xyoo tshwj xeeb kuj yog cov poj niam. Cov uas yus tsis tau muaj hnub nyoog heev yuav tau ceev faj kev mob plab mog, mob ncauj plab, los mus rau mob hnyuv thiab mob raum. Ces ncaj rau lub sij hawm no nws yuav muaj qhov cuam tshuam rau yus lub nrog cev kom nws muaj teeb meem thiab muaj ntau tsav ntau yam uas tsis zoo. Ces txhais tau hais tias nyob rau lub plaub hlis ntuj no nws yuav muaj ob peb qho cuam tshuam kom yus tus kheej no muaj mob muaj nkeeg tsim txiv neej rau sab saum plab mog tsev me nyuam, sab saum plab hnyuv, los mus rau raum, los mus rau po. Qee kev li no yus tsis zoo noj qee yam li qhov peb tau muab piav tag, tsis zoo noj qee yam uas nws cuam tshuam rau qhov hais tias yus lub nrog cev tsis toob kas los yog hais tias tsis xav tau. Ces yuav tau saib xyuas qee yam zaub mov noj li no kom nws tsim nyog thiab haum rau yus lub cev, tsis zoo haus dej haus cawv ntau, ces thiaj tsis ua rau yus lub cev no muaj teeb meem nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Vim rau qhov cov yug nyob rau nas lub xyoo cov poj niam yog yus lub cev tsis tab seeb, yus kuj tsis zoo haus dej haus cawv, los yog cov hais tias yus muaj me nyuam nyob rau yus lub cev lawm no ces kev hauj lwm hnyav thiab sib yuav tau maj mam ua maj mam soj ntsuam. Ces qhov no thiaj tsis muaj teeb meem rau yus lub nrog cev. Tsis tas li no los kev ua qav ua num thiab kev noj kev haus yuav tau txuag kam tiag rau, es cov yug nyob rau nas lub xyoo thiaj zam dhau qee qhov li no. Tshwj xeeb yog mob rau lub nrog cev, cuam tshuam rau ncauj plab, cuam tshuam rau plab mog tsev me nyuam, cuam tshuam rau plab hnyuv qee kev li no los yuav tshwm sim rau cov yug nyob rau nas lub xyoo. Los yog hais tias yuav muaj cov teeb meem muaj mob muaj nkeeg li no los mus raug rau cov yug nyob rau nas lub xyoo. Es cov yug nyob rau nas lub xyoo tshwj xeeb yog cov poj niam yuav tau ceev faj mob nkeeg qee kev uas zoo li no. Ho yog pheej raws li ntawm cov txiv neej lawm no los yus kuj tau xyuam xim kev ua hauj lwm hnyav thiab sib ntawm yus nyob rau lub caij nyoog no, yuav tsum tau soj ntsuam hais tias cov hauj lwm yus ua ntawd nws hnyav thiab yus ua puas tau, yuav tau maj mam saib ntsuam thiab maj mam saib xyuas ib puas tsav yam kom nws zoo. Txhob pub kom yus ua hnyav dhau, txhob pub kom yus ua ntau dhau thiab sab dhau. Thaum yus sab dhau yus mloog tau hais tias yus hnov tias yus sab lawm los kuj so yus tus kheej me ntsis. Vim rau qhov nyob los rau lub hli no yog hais tias yus tsis ceev faj, yus hauj lwm ntau ntau, hauj lwm yuav hnyav, thaum yus hnov tau tias yus sab lawm los tsis so, ces qhov no nws yuav rais ua mob ua nkeeg, rais ua nyeej rau yus tus kheej, ces yuav rais ua mob laug ib yam tej niam tej txiv hais. Ces nws kuj yuav tshwm sim rau cov yug nyob rau nas lub xyoo nyob rau lub plaub hlis ntuj no thiab, es yuav tau ceev faj kev noj kev haus, kev ua qav ua num ua hauj lwm ib puas tsav yam no los thiaj li yuav tsis muaj mob muaj nkeeg loj rau cov yug nyob rau nas lub xyoo nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Ho yog pheej raws mob nkeeg lwm yam xws li hais tias yus mus ze rau tej tshuaj txhaum, mus ze rau tej hais tias nws muaj tshuaj txhaum ntau ntau tej hauj lwm uas yus ua, los yus kuj tau ceev faj yuav tau rau ntaub npog qhov ncauj. Ib puas tsav yam yuav mus tom tej no los yuav tau rau ntaub npog qhov ncauj. Thiab pheej raws li cov chiv xyoo uas peb tau hais nyob rau lub xyoo no, nws yuav muaj cov mob nkeeg uas yuav sib kis tau ib yam li cov kab mob nyob rau xyoo 2020, 21 ntawd. Ces nws yuav muaj cov kab mob sib kis li no rov qab kis loj. Ces yuav mus tom tej no los yuav tau ceev faj, tsis hais poj niam los yog txiv neej, tsis hais cov laus los mus rau cov hluas yuav tau xyuam xim qee qhov uas zoo li no, tsam yuav ho lam kis tau mob nkeeg los mus rau yus tsev neeg, thiab kis mob nkeeg los rau yus tus kheej ces yuav muaj teeb meem puas tsuaj loj hlob txog rau yus tsev neeg. Ces qhov no cov yug nyob rau nas lub xyoo yus yog ib lub hauv paus nyob rau hauv uas yuav cuam tshuam tau qee yam li no los mus rau yus tsev neeg. Ces yuav tsum tau ceev faj qee qhov li no es thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Tsis tas li ntawd no los kev muaj mob muaj nkeeg nws yuav muaj ntau sab ntau seem los. Ib co mob nws kuj yuav cuam tshuam rau mob nkeeg xws ib yam li tej neeg hais. Yog mob ntsuas raws li cov tub txawj tub ntse no ces lawv kuj yuav pheeb hais tias yog cov kab mob uas nws txawj sib kis, los yog hais tias ua raws ib yam li lus Nplog hais no vij thaj nyas xaj, ces lawv kuj yuav hais tias mob phaj nyaj los yog hais tias muaj kab mob li cas tej. Tiam sis yog mob ntsuas raws li peb Hmoob uas cov txiv neeb txiv yaig los yog hais tias cov saub sawv daws, ces nws yuav ntsuas raws li hais tias huab cua, los yog mob nkeeg, los yog hais tias mob raws chiv, los yog mob dab li cas tej. Ces nyob rau lub plaub hlis ntuj no, cov uas yug nyob rau nas lub xyoo yuav tau xyuam xim ob peb yam mob uas nws yuav muaj qee yam mob tshwm sim txawv txawv los mus rau lub plaub hlis ntuj no. Los yog tias kev yuav ntoj kab taug kev, kev yuav mus koom rau tej neeg noj mov noj zaub, los yog tias mus rau tej thaj chaw uas neeg ua si coob coob no los yus tsis zoo mus nyob rau lub sij hawm no, ces yuav tau txuag yus tus kheej thiab caiv yus tus kheej rau. Vim rau qhov yog yus mus poob rau qhov neeg coob coob thiab mus rau tej thaj chaw uas muaj neeg coob coob no ces nyob rau lub plaub hlis ntuj no yus nyiam muaj ntsis yuav muaj mob muaj nkeeg tau yooj yim. Vim rau qhov cov mob nkeeg no nws yuav los raws li huab cua thiab nws yuav los raws li chiv pem ntuj pem teb los, ces nws yuav muaj ob peb yam cuam tshuam tau. Ces yog hais tias thaum yus raug cov mob no lawm, yuav ua rau yus puas tsuaj los yog tias muaj mob muaj nkeeg kho tsis tshua zoo nyob rau lub plaub hlis no. Es cov yug nyob rau nas lub xyoo yus kuj yog ib tug yuav tau ceev faj, yus kuj yog ib tug yuav tau xyuam xim cov mob li no nyob rau lub plaub hlis ntuj, ces yuav tau maj mam zam thiab maj mam ceev faj. Tsis hais cov pog cov yawg, cov niam hlob txiv ntxawm, cov dab laug los mus rau cov phauj sawv daws txhua leej txhua tus, yuav tau xyuam xim qee yam li no tshwj xeeb yog cov laus neeg los mus rau cov hluas sawv daws txhua tus, yuav tau saib xyuas qee yam kev muaj mob muaj nkeeg los yog kev tsis nyab xeeb li no, es yus thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg loj hlob txog rau qhov yuav puas tsuaj, txog rau qhov yuav qi neeb qi tshuaj qi neeb qi yaig kho tsis txawj zoo. Ces qhov no kom nco qab ntsoov hais tias peb tsoom Hmoob sawv daws, cov ua niam ua txiv, cov ua phauj yawg laus, ua niam dab laug niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus, yuav tau mob siab kam rau qee kev li no es thiaj li tsis muaj qhov puas tsuaj, thiaj tsis muaj qhov hais tias muaj txiab xeeb ntau tsav ntau yam rau peb tsev neeg Hmoob. Ces qhov no hais txog ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo no ces peb kuj muab pheeb muab ntsuas raws li ob kev li no. Ces kev kho nws kuj yuav muaj ntau sab seem kho thiab kuj yuav muaj ntau sab seem daws. Yog thaum yus ntsuas tau hais tias yus pib muaj mob muaj nkeeg lawm no los, yus kuj coj mus kho rau tom tej tsev kho mob, seb cov tsev kws kho mob ntawd lawv ho puas paub ntsuas yus tus mob hais tias yog mob dab tsi thiab yuav kho li cas thiaj li zoo. Yog cov yus ho ntseeg rau sab saum tub txawj tub ntse los yog nav vi thas nyas xaj ib lam lus Nplog hais ntawd no ces yus kuj mus kho rau tej tsev kho mob kom lawv ho pab kho seb ho puas zoo. Yog thaum ho tsis zoo thiab no los yog yus ho ntseeg raws li kab li kev cai los yog ntseeg raws li yus kev ntseeg, xws li muaj ib co yuav ntseeg rau Vajtswv Yexus, muaj ib co kuj ho yuav ntseeg rau sab saum kev cai qub xws li hais tias poj coj noj yawm coj ua, los yog kev cai dab qhuas. Muaj ib hom no yus kuj yuav ntseeg raws li hauj sam thiab qee yam kev cai kev ntseeg, ces yus kuj mus thov thiab mus ua mus pab, thov raws li cov uas yus ntseeg ntawd seb ho kho puas zoo. Yog hais tias cov yus ho ntseeg raws li poj coj noj yawm coj ua no los, yus kuj mus ua neeb ua yaig thiab fiv yeem rau seb puas muaj qhov zoo, seb puas muaj qhov pab tau. Ho yog cov yus ho ntseeg rau sab saum li kev cai tshiab xws li kev cai Vajtswv Yexus no los kuj mus thov Vajtswv Yexus pab rau seb puas muaj qhov zoo. Ho yog cov yus ho ntseeg rau sab saum txuj ci hauj sam kev ntseeg hauj sam no los, yus kuj mus thov hauj sam seb puas muaj qhov pab qhov daws los yog tias kho kom zoo. Ces yog muaj qhov kho tau zoo no los yus kuj mus thov mus pab, es kom ho muaj qhov daws thiab pab seb puas zoo. Ces yog hais tias yus tus ua li no es ho zoo lawm no los kuj yog ib qho zoo rau sawv daws. Tab sis yog thaum sawv daws mus ua tag li no thiab ua tag li yus txuj yus ci, mus kho raws tsev kho mob ho tsis zoo no los, yus kuj zoo mus nrhiav kev kho lwm yam, xws li hais tias zoo mus kho raws li sab saum txuj ci looj mem. Txuj ci looj mem no nws kuj yuav muaj qee yam uas pab tau yam li sawv daws tsam tsis tau, thiab nws kuj yuav muaj qee qhov uas pov hwm tau. Ces cov yus mus kho tag li yus txuj yus ci, kho tag li qhov yus paub, kho tag li qhov yus ntseeg kho tsis zoo lawm no los, yus kuj phim mus siv khoom txhawb koob hmoov coj los mus txhawb koob txhawb hmoov, los yog ua qee yam kev cai mus pab rau. Ces yog hais tias yus ho ntseeg txog no los kuj mus cuag cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mem mus sab laj rau lawv. Tab sis kuv Tshaj Koob Xyooj ho yuav muab piav qee qhov tso rau hauv no. Yog hais tias yus ho nyiam tsum ntshaw raug thaum yus kho tag li qhov yus kho ntawd pab tsis tau no los, yus kuj thiaj tau muaj lub tswv yim mus nrhiav coj los pab los kho rau yus. Ces yog cov yus ho nyiam tsum ntshaw raug xav tau kev pab xav tau kev kho kom yus lub neej noj qab nyob zoo, nyob tau nyab xeeb no los, yus kuj phim mus siv li ib ntwg yawm sij ciav looj mem. Nws kuj yuav muaj qhov tias tawm tsam cov chiv mob nkeeg, tawm tsam tej vij sub vij sw, tawm tsam tej caij nyoog tsis zoo li no, ces nws kuj yuav muaj qhov pab tau kom yus lub neej no nyob tau nyab xeeb thiab nyob tau tus. Ces yog hais tias cov yus kho tas li qhov yus paub lawm es kho tsis tau no los, yus kuj phim siv li ib ntwg yawm sij ciav looj mem coj los pab thiab pov hwm. Nws kuj yuav muaj qhov pab thiab pov hwm yus kom rais tau mus ib qho hais tias nyob tau nyab xeeb, nyob tau tsis muaj mob muaj nkeeg, ces qhov no kuj phim siv li ib ntwg yawm sij ciav looj mem. Tsis tas li yus kev ntoj kab taug kev no los, yog yus muaj yawm sij ciav looj mem lawm, nws yuav pab pov hwm tsis pub tej chiv phem chiv tsis zoo raws kab raws kev lub sij hawm thaum yus pw, tsis pub tej dab tsog dab tsuag los tau los tsuam yus, tsis pub tej yeeb chiv uas yus qhov muag ntsia tsis pom, tej khaub hlab khaub ntuag uas tsis dawb tsis huv ntawd, tsis pub tej ntawd los mus cuam tshuam thiab looj koov kwv kov tau yus. Ces qhov no yog hais tias yus muaj yees sij cia looj mem lawm, nws yeej muaj qhov pov hwm tau li ntawd. Es yog hais tias thaum yus ua tag raws li qhov yus ua, ua tag raws li qhov yus nyiam yus ntseeg ntawd pab tsis tau no los yus kuj sim mus siv li no seb ho puas muaj qhov pab thiab pov hwm tau rau yus. Ces yog dhau li ntawm ib ntwg yees sij cia looj mem lawm no los sawv daws yus kuj zoo mus siv qee yam khoom kom loj rau qhov no. Qhov no no ces hais txog yees sij cia looj mem ces nqa nrog nraim yus thiab pov hwm tau yus ib leeg. Tiam sis yog yus xav coj los pov hwm rau yus ib tsev neeg no ces yus phim mus siv li ib nkawm tsov ya los yog ib nkawm nees zaj, nws kuj yuav tiv thaiv tau mob nkeeg los yog tias tiv thaiv tau tej chiv phem uas yuav los sab nraud los mus rau hauv lub vaj lub tsev. Thiab yog nyob rau hauv yus lub vaj lub tsev muaj cov chiv ntawd lawm no los yog chiv uas tsis zoo, tej khaub hlab khaub ntuag yus qhov muag ntsia tsis pom no ces yus kuj phim siv tsov ya thiab nees zaj los yog vaub kib zaj cov no coj los mus txheem qee kem uas zoo li no, nws kuj yuav pab tawm tsam cov chiv mob nkeeg, cov chiv uas tsis zoo li no, thiab tawm tsam qee yam xeeb meem plaub ntug, qee yam kev uas tsis nyab xeeb, los yog hais tias qee yam uas lwm tus yuav ua siab phem siab dub siab doog li cas tej no ces lawv yuav ua plaub ua ntug tuaj rau yus. Ces nees zaj thiab vaub kib zaj nrog rau tsov ya, cov no los yuav pab tawm tsam thiab pov hwm yus kom poob mus rau qhov zoo. Ces kev ua plaub ua ntug no los yog yus muaj tsov ya, muaj nees zaj, muaj vaub kib zaj lawm, nws yuav pab ua kom yus tus kheej no muaj yeej rau sab plaub ntug, muaj yeej rau kev noj qab nyob zoo rau sab saum hwj chim. Ces qhov no yog hais tias leej twg yus muaj lawm, nws yuav pab thiab nws yuav txhawb qee kev zoo li no. Ces hais txog khoom txhawb koob hmoov nws kuj yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam uas txhawb tau li no. Yog cov yus ho nyiam tsum no los yus kuj mus nrhiav li no coj los mus txhawb coj los mus pab rau yus. Ho yog cov yus ho tsis nyiam no los yus kuj mus ua raws li yus kab li kev cai, ua raws li yus kev ntseeg, thiab ua raws li cov tub txawj tub ntse los yog hais tias hais ib yam li lus Nplog hais, ua raws li na vij thaj nyas xaj ua los yeej tau. Ces qhov no muab pheeb raws li ntawm cov yus nyiam yus ntseeg, yog cov yus muaj siab cia saum rau sab saum txuj ci looj mem no los yus kuj mam mus nrhiav qee kem li no coj los mus pab rau yus. Ho yog cov yus ho muaj siab cia saum rau sab saum na vij thaj nyas xaj, los yog ib yam li Hmoob ib txwm ua, xws li yus tej kev ntseeg uas yus ua ntawd no los yus kuj mus ua li ntawd, seb qhov twg yuav yog qhov pab tau rau yus. Ces hais txog cov yug nyob rau nas lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub plaub hlis ntuj, pheeb raws li cov yug nyob rau nas lub xyoo no ces nws yuav muaj ob yam li no. Hnyav hnyav yuav los raug nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Yog cov yus ua tib zoo mloog, yus ua tib zoo ntsuam xyuas, ces yuav paub zoo hais tias cov chiv no los raug hnyav los raug sib, thiab nws yuav pheeb hais tias nyob ntawm qee leej qee tus yuav tsis yuav raug hnyav txhua tus, hais txog cov yug nyob rau nas lub xyoo. Tab sis nws yuav muaj qee qhov li no los mus nias hnyav rau qee leej qee tus, rau cov uas yuav muaj koob hmoov tsis txaus los mus pov hwm yus, ces nws yuav muaj qhov tias raug hnyav thiab nias hnyav, yuav ntsib teeb meem hnyav nyob rau lub plaub hlis ntuj no no ces yog ob feem no ntau dua. Ho hais txog lwm sab lwm seem no yeej muaj thiab tab sis nws yuav tsis loj pes tsawg rau yus. Ces qhov no yog qhov yuav tau ceev faj, yuav tau txaus txob txaus txhawj, thiab yuav tau ceev faj xyuam xim rau qub tuaj ces yog ob yam no. Ces muab pheeb raws li ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo no ces peb kuj muab ntsuas muab saib txoj koob txoj hmoo nyob rau lub plaub hlis ntuj no peb kuj muab tham thiab muab piav, muab saib los tso tseg li no. Es thaum kawg no kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm, niam dab laug txiv dab laug, los mus rau cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam, cov phooj cov ywg sawv daws uas nej tseem soj qab taug lw peb thaum pib los txog rau thaum xaus no los kuj tsuas thov kom nej sawv daws tsuas zam dhau qee yam chiv li no mus es txhob raug rau yus hnyav hnyav, thiab kuj thov kom cov yug nyob rau nas lub xyoo txhua tus yus tsuas zam dhau qee yam li no mus es txhob nias hnyav hnyav rau cov yug nyob rau nas lub xyoo. Ces thaum kawg no kuj thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li ho mus sib ntsib dua lwm zaj video los yog lwm lub caij nyoog dua, es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.